Bismillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita. Dan topik pada pagi ini termasuk topik yang penting sebab kita akan memperkatakan siapa itu sebenarnya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Cuma Ustaz minta sedikit komen daripada para jemaah. Sebab pada hari ini Ustaz keseorangan, anak-anak semua balik kampung ke rumah mertua mereka masing-masing. Syarifah pula yang biasanya memastikan ada suara dalam Facebook, sekarang sedang menuju ke Sungai Buloh untuk menyelesaikan percetakan buku. Tolong komen para jemaah yang Ustaz mungkin boleh lihat daripada komen, suara Ustaz kedengaran atau tidak? Suara Ustaz kedengaran atau tidak? Alhamdulillah. Terima kasih Hasimah Ibrahim. Suara Ustaz jelas. Clear. Alhamdulillah. Terima kasih Ina Rahman. Okey, kita teruskan. Ustaz bimbang kalau Ustaz bercakap lalu para jemaah tidak dengar, jadi sia-sia. Bagus Ustaz pastikan. Hadirin dan hadirat, pada hari yang penuh berkat ini, hari Jumaat, mudah-mudahan pertambahan ilmu kita tentang siapa Ahlus Sunnah wal Jamaah, satu-satunya umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang akan selamat daripada neraka. Satu-satunya umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang layak masuk syurga. Mudah-mudahan kepahaman kita terhadap Ahlus Sunnah wal Jamaah pada pagi ini akan membawa keberkatan bagi kita dunia akhirat. Sebagai mukaddimah, sebelum topik ini kita telah membahas bahawa umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terbagi tiga. Ada namanya umat dakwah, yakni seluruh manusia yang hidup setelah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat menjadi rasul.
tak kira apa agamanya, suku bangsanya. Semua mereka termasuk umat Muhammad. Cuma dalam kategori umat dakwah. Umat yang menjadi sasaran atau target dakwah Nabi, termasuk orang kafir. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika dari kalangan umat akhir zaman, maknanya umatku, yang telah mendengar aku telah diangkat menjadi rasul, apakah dia Yahudi atau Nasrani, lalu dia tidak menerima agama yang aku bawa, maka dia masuk neraka. Nabi gunakan istilah umat juga. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Hari ini termasuk semua orang kafir. Semua mereka umat Muhammad. Cuma umat dakwah. Yang kedua, umat ijabah atau umat istijabah. Mereka memeluk agama Islam. Sekedar memeluk agama Islam. Namanya ijabah. Mereka menjawab. Mereka memberi respons. Mereka memberi reaksi memeluk Islam. Nah, umat ijabah ini pula, sabda Nabi, umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. 72 daripadanya masuk neraka, kecuali satu. Siapa 72 itu? Yang tidak akan selamat dari neraka, yang tidak layak masuk syurga. Syiah, Khawarij, Mu'tazilah, Jabariyah, Qadariyah, Murji'ah, Qadianiyah. Mereka mengaku umat Nabi Muhammad juga. Mereka mengaku juga Islam. Tapi mereka tak akan selamat. Bukan ustaz yang cakap, Rasul yang cakap. Adapun umat yang ketiga namanya umat ittiba'. Iaitu umat yang mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang ditanya oleh para sahabat, siapa golongan yang satu itu? Hanya mereka saja yang selamat dari neraka ya Rasulullah. Kata Nabi, ma ana alaihi wa ashabi. Mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku. Golongan inilah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mudah-mudahan kita termasuk umat ittiba'. Ittiba' maknanya mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat. Golongan inilah. Ustaz ulang, golongan ittiba' inilah nama lainnya Ahlus Sunnah wal Jamaah yang akan kita bahas pada pagi ini. Jadi keselamatan kita bapak-bapak dan ibu-ibu sangat ditentukan sampai di mana komitmen kita, sampai di mana kepahaman kita dan sikap kita sebagai Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tak cukup di mulut saja, tak cukup. Saya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tapi bila dibawakan ayat Quran, dibawa hadis Nabi, tolak. Karena terlalu ta'assub dengan tuan guru. No, itu bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kita baca. Ahlus Sunnah wal Jamaah, wasiat yang ke-29.
Ahlus Sunnah wal Jamaah. Satu-satunya umat Muhammad yang akan terselamat daripada neraka adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Satu-satunya umat Muhammad yang akan selamat dari api neraka hanya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Inilah umat ittiba'. Ini Ustaz ulang balik. Ahlus Sunnah wal Jamaah inilah yang dipanggil dengan umat ittiba' yang kita bahas minggu lalu. Yang senantiasa mengikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ajaran para sahabat. Golongan inilah yang pernah mendapat sanjungan dan pujian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanti kita akan bacakan hadisnya. Hadis sahih. Semoga kita semua termasuk ke dalam golongan ini. Amin ya rabbal alamin. Kita berdoa, tolong aminkan. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ummat ittiba'. Nah, untuk memantapkan keyakinan kita, hanya umat ini saja yang akan selamat, perlu pada dalil. Apa dalilnya, Pak Ustaz? Silakan baca ayat ini. An-Nisa 69. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dengar baik-baik. Ini perkataan Allah, bukan perkataan Uday. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa man yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dengar baik-baik terjemahan ayat. Jangan sampai tak faham. Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa yang sudah bersama Uday 20 tahun, 15 tahun, 10 tahun, 7 tahun. Walaupun baru 3 bulan, walaupun baru sebulan. Dengar baik-baik terjemahan ayat ini. Mungkin sudah ribuan kali ayat ini Ustaz bacakan. Jangan jadi sama dengan orang yang tak mendengar dan tak faham Quran. Jangan. Ini Allah yang cakap. Semua ucapan Allah adalah benar belaka. Apa kata Allah? Dan barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul-Nya, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah. Yaitu mereka yang confirm telah mendapat nikmat Allah itu siapa? Nabi-nabi, siddiq-siddiq, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Dan mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Ustaz ingin ulang apa yang Ustaz pernah sebut sebelum ini. Secara ringkas saja. Tetapi Ustaz yakin pengetahuan tentang yang Ustaz akan sebut ini sangat menentukan
kita menjadi umat yang selamat dari neraka. Apa dia, Pak Ustaz? Janji ya, bila dengar, ikut. Doa yang paling banyak kita ucap seharian adalah ihdinas siratal mustaqim. Setiap rakaat salat kita 5 kali sehari semalam. Ada 17 kali. 17 kali doa itu kita ucap. Tunjuki kami jalan yang lurus. Itu paling kurang. Minima. Zuhur, Asar, Maghrib, Isya, Subuh. 17 rakaat semuanya. Dan Nabi bersabda, La salata liman lam yaqra' bi Fatihatil Kitab. Tiada salat bagi orang yang tidak membaca surat Al-Fatihah, Ummul Kitab. Maknanya, setiap hari saja, minima 17 kali. Ini belum lagi bila kita baca, bila kita buat salat sunat rawatib, salat sunat duha, tahajud, witir, taubat, tasbih, semuanya mesti baca Al-Fatihah. Barangkali seharian, kadang-kadang sampai 30 kali, 40 kali, 50 kali Al-Fatihah kita baca, maknanya setiap kali itu pula kita memohon agar ditunjuki jalan yang lurus. Apa dia tafsiran Siratal Mustaqim? Ayat sesudahnya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat. Kita kabur lagi. Siapa orang yang telah Allah beri nikmat? Dan merekalah yang berada di atas jalan yang lurus. Allah explain lagi ayat tersebut dengan ayat ini yang Ustaz baru baca tadi. Siapa yang taat pada Allah dan Rasul, mereka akan bersama dengan orang-orang yang telah Allah beri nikmat ke atas mereka, yaitu para nabi, para siddiq, para syuhada, para salihin. Ringkasnya, ingin berada di atas jalan yang lurus, tidak ada pilihan, tidak ada jalan lain kecuali mesti ikut Nabi. Tentu saja Nabi, tentu Nabi Muhammad. Mesti ikut Siddiq, Siddiqin. Tentu saja yang paling popular mendapat gelaran ini Abu Bakar As-Siddiq. Asyuhada, orang-orang mati syahid. Termasuklah orang-orang utama yang mati syahid. Umar, Osman, Ali. Sebab mereka dibunuh ketika menjalankan tugas kekhalifahan. Dan orang-orang mati syahid lain lagi. Seperti pakcik Nabi Hamzah yang mati dibunuh dalam perang Uhud dan lain-lain. Baru yang terakhir salihin, orang-orang saleh, termasuklah imam-imam mazhab yang 4, Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Syafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Merekalah sebaik-baik teman. Wa hasuna ulaika rafiqa. Nabi Muhammad, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan orang-orang saleh. Merekalah orang yang confirm telah mendapat nikmat, perjalanan mereka lah jalan yang lurus. Oleh sebab itu impossible, mustahil kita mendapat jalan yang lurus. Andai kata kita tidak jadikan 4 kelompok tadi sebagai role model, contoh teladan. Mustahil. Adapun rahasianya mengapa as-salihin diletak paling belakang. Setelah menyebut Nabi,
siddiq, syuhada, salihin paling belakang. Ini dalam ilmu agama, dalam ilmu tafsir, memberi isyarat siapa yang patut kita beri priority, keutamaan dalam mengikuti. Maknanya mesti ikut Nabi dulu. Kalau tidak Nabi pun, Khulafaur Rashidin. Yang nomor 1 Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Baru orang-orang saleh. Oleh sebab itu, bila Anda ikut orang saleh, yang ajaran orang saleh ini tidak mengikuti Nabi, Abu Bakar, Umar, Utsman, tolong abaikan saja. Ini fenomena akhir zaman. Orang-orang saleh, pendakwah-pendakwah kata, ikut sajalah cakap aku, jangan tanya dalil. Maknanya, seolah-olah mereka mengajak kita supaya jangan ikut kelompok yang ketiga. Jangan ikut kelompok 3 yang pertama, yang kita patut beri keutamaan. Sebabnya jangan heran kalau hari ini sungguh banyak kritikan-kritikan kepada ustaz-ustaz jenis itu. Jangan tanya dalil. Macamlah agama itu nenek moyangnya yang punya. Islam agama milik Allah. Yang Allah percayakan Nabi Muhammad untuk menyampaikannya kepada umat. Lalu orang bawa ayat Quran tolak, ayat hadis Nabi tolak, malah dilabel dan digelar dengan bermacam-macam gelaran. Nanti kita jumpa di depan mahkamah ilahi. Allah sebagai hakim dan Rasul Nabi Muhammad sebagai saksi akan memihak kepada anda yang tak perlu kepada dalil atau kepada mereka yang sangat terikat dengan apa kata Allah, apa kata Rasul. Okey. Pemahaman ini sangat mustahak. Tak cukup Ahlus Sunnah wal Jamaah Siratal Mustaqim sekedar dengar cakap-cakap tanpa dalil. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadis yang Ustaz bacakan tadi. Wa taftariqu ummati ala 73 firqah atau millah. Kulluhum finnar illa millatan wahidah. Qalu wa man hiya ya Rasulullah? Qala ma ana alaihi wa ashabi. Rawahu Tirmizi. Dinilai sahih oleh Albani. Apa kata Nabi? Umatku akan berpuak-puak menjadi 73 puak. Semuanya masuk neraka kecuali satu saja. Ketika Nabi ditanya, siapa golongan yang satu itu? Golongan yang satu itu adalah mereka yang ikut aku dan ikut sahabat-sahabatku. Nah, Abu Bakar sahabat, Umar sahabat, Utsman sahabat, Ali sahabat. Nabi utamakan ikut itu dulu. Sesuai tak dengan ayat tadi? Nabiyin, siddiqin, syuhada, salihin. Nabi ketika ditanya siapa golongan yang satu ya Rasulullah? Coba dengar baik. Ini pertama kali Ustaz sebut. Dengar baik-baik. Ini pertama kali Ustaz sebut. Nabi tidak jawab. Ikutlah orang saleh. No. Tapi Nabi sebut, mereka yang ikut aku dan sahabat-sahabatku. Aku maknanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatku. Definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi, jumpa Nabi, memeluk Islam dan mati dalam Islam. Itu syarat untuk jadi sahabat Nabi.
Cuma kalau kita cakap macam ini, orang selalu tuduh kita tak hormat ulama, tak hormat ulama. Tunggu dulu. Persoalan bukan persoalan itu. Persoalannya apa yang Nabi cakap. Itu sebabnya dalam ayat Al-Quranul Karim, salihin itu terletak paling akhir. Kita tak jumpa Nabi. Kita tak jumpa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Ikutlah ulama. Ikutlah orang saleh, tapi dengan syarat. Orang saleh yang mampu mendatangkan apa yang Nabi buat, apa yang Nabi cakap, apa yang Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Sebab itu kelompok yang perlu kita beri keutamaan. Kita bercakap tentang keutamaan. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ini dia ucapan Nabi, sanjungan terhadap orang-orang yang terbaik agamanya. Apa kata Nabi? An Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Rawahul Bukhari wa Muslim. Kata Abdullah bin Mas'ud bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, sebaik-baik kurun adalah kurunku. Kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Satu kurun 100 tahun. Ikut Nabi dan para sahabat. Kemudian golongan yang tak jumpa Nabi, hanya jumpa sahabat. Itu kurun yang kedua. Namanya tabi'in. Dan kurun yang ketiga tak jumpa Nabi, tak jumpa sahabat. Hanya jumpa tabi'in. Namanya atba'ut tabi'in. Mereka mendapat sanjungan Nabi. Sebab apa? Karena ketika itu ada pencakar langit ke? Tower yang paling tinggi ke? Seperti yang ada di Dubai, Arab Saudi? No. Zaman itu padang pasir. Nak cari rumah sampai 4-5 tingkat pun susah. Semuanya rumah bawah saja. Zaman itu. Jadi atas dasar apa Pak Ustaz? Nabi sanjung 3 kurun pertama dari sudut pegangan agamanya. Akidahnya murni. Tauhidnya tanpa bercampur syirik sedikit pun. Amalannya ikut cara Nabi. Tanpa membuat bid'ah. Tambah sana, tambah sini. Dalam beramal ibadat. No. Akhlak mereka yang mulia dan luhur belaka. Bukan macam umat akhir zaman. Banyak rasuah. Banyak maksiat yang dilakukan. Dengan kata lain, umat yang tidak maksum. Mengapa yang maksum seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak dijadikan teladan, tidak dijadikan role model? Walaupun Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali itu tidak maksum, tapi keempat-empat mereka ini adalah orang yang teratas dari 10 sahabat Nabi yang garanti masuk syurga. Garanti masuk syurga. Tidak jadi ikutan. Yang diikut ni orang yang belum tentu masuk syurga. Gunakan sedikit akal yang waras. Kalau gunakan akal yang waras, tak timbul masalah fanatik, ta'assub, tak menentu. Oh, dia guru saya. Dia guru saya. Ingat tak apa pesan Ustaz semalam? Ustaz pesan pada jemaah. Jangan ta'assub pada Abdullah Yassin. Tapi ta'assublah, fanatiklah, berpegang teguhlah dengan dalil yang Abdullah Yassin telah sampaikan.
Ustaz pernah buat job. Jalan yang lurus itu jalan siapa? Bukan jalan Abdullah Yasin, bukan. Jalan yang lurus itu adalah jalan Allah dan jalan Rasul. Tak percaya? Tengok balik. Ayat 3 dan 4 dari surat Yasin. Innaka laminal mursalin ala siratim mustaqim. Sesungguhnya engkau, hai Muhammad, adalah salah seorang rasul yang diutus oleh Allah, pembawa jalan yang lurus. Nabi Muhammad membawa jalan yang lurus. Dalil yang kedua, jalan Allah. Lihat ayat 60-61. Alam a'had ilaikum ya bani Adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa ani'buduni hadza siratum mustaqim. Bukankah aku telah perintahkan agar kamu jangan beribadat kepada syaitan? Karena syaitan itu bagimu musuh yang nyata-nyata. Anak cucu Adam. Bukankah aku telah menyuruh, aku telah berjanji kepadamu, anak cucu Adam manusia, jangan ikut kehendak syaitan, sebab syaitan itu bagimu adalah musuh yang nyata. Tetapi sembahlah aku sahaja, ikuti aku sahaja, kata Allah. Wa ani'buduni hadza siratul mustaqim. Inilah jalan yang lurus. Kalau orang tanya, di mana dalilnya jalan lurus itu jalan Allah dan jalan Rasul? Jawab, surat Yasin ayat 3 dan 4, ayat 60-61. Surat Yasin. Tolong jangan jawab Abdullah Yasin yang cakap, Uday yang cakap, walaupun ada Yasinnya. Bukan. Abdullah Yasin tidak maksum. Tapi Al-Quran, semua yang terkandung dalam Quran benar belaka. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Bila dah dijelaskan seperti ini, lengkap dengan dalil, masih lagi tak percaya. Terserah. Ustaz punya prinsip, tugas kita menyampaikan saja. Orang mau ikut, alhamdulillah. Bila tak mau ikut, tanggung sendiri. Sebagaimana Allah kerahkan pada Nabi Muhammad dalam ayat 29 dari surat Al-Kahfi. Ini hari Jumaat, kita baca surat Al-Kahfi. Ayat 29. Apa kata Allah? Wa qulil haqqu mir rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, kebenaran yang aku bawa datangnya dari Tuhanmu, bukan aku reka-reka. Segala yang aku sampaikan ni datang dari Tuhanmu. Siapa di antara kamu yang mau beriman, silakan beriman. Siapa di antara kamu yang ingin memilih kafir, silakan kafir. Satu ancaman daripada Allah terhadap orang yang tak mau dengar cakap Nabi. Okey. Nah, sekarang sampai kita ke arah pencerahan. Walaupun sebenarnya ayat dan hadis yang kita baca terdahulu, Ustaz dah jelaskan pun. Tak payah pencerahan lagi. Semua kita dah faham dah. Kalau ada yang tak faham pun, mungkin karena pekak. Ataupun yang tak faham karena ngantuk.
tak dengar dengan baik. Kalau dengar dengan tekun, fokus, konsentrasi, kita dah faham sebenarnya. Cuma untuk menambah kepahaman lagi, okey, kita baca pencerahan. Kita jangan sudah merasa lega dan senang hati sekedar menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz dah ulang berkali-kali pada minggu lalu. Jangan sudah merasa senang hati sekedar jadi umat Muhammad. Sebab tidak semua umat Muhammad akan selamat dari neraka. Malahan berdasarkan hadis sahih di atas, justru majoriti umat Muhammad akan masuk neraka. Kecuali satu puak saja. Bukan umat Muhammad saja, umat-umat terdahulu lagi. Majoritinya neraka. Sebab yang ikut umat terdahulu, umat terdahulu yang ikut Nabi masing-masing, minoriti. Ini dikuatkan oleh ayat 179 dari surat Al-A'raf. Apa kata Allah? Al-A'raf 179. Walaqad zara'na li jahannam katsiran minal jinni wal insi. Kami lemparkan ke dalam neraka jahanam katsiran minal jinni wal insi. Majority dari kalangan jin dan manusia. Kathiran, Allah sebut kathiran, bukan qalilan, sedikit dari kalangan jin dan manusia, bukan qalilan. Kathiran, majority, kebanyakan dari kalangan jin dan manusia. Itu yang kami humban dalam api neraka. Kalau ditanya mengapa Pak Ustaz? Coba dengar sambungan ayat. Lahum qulubul la yafqahuna biha. Mereka ada akal, ada hati. Tak mau gunakan akal mereka untuk berfikir. Walahum a'yunul la yubsiruna biha. Mereka ada mata, tapi tak mau pergunakan nikmat penglihatan akan kebesaran Allah. Walahum adhanul la yasma'una biha. Karena mereka diberi telinga tapi tidak mau syukuri nikmat pendengaran. Yang dia suka dengar hanya ceramah-ceramah politik. Yang dia suka dengar nyanyi-nyanyian. Yang dia suka hanya umpat keji. Tak mau dengar tafsir. Tak suka dengar hadis Nabi. Tak suka dengar Al-Asma'ul Husna. Tak suka dengar tazkirah. Lalu apa kata Allah? Kalau ada insan seperti itu. Ulaika kal an'am balhum adall. Mereka tak ubahnya seperti binatang berkaki empat, bahkan lebih teruk daripada binatang. Al-an'am ini adalah binatang-binatang ternakan yang digunakan untuk korban. Lembu, kambing, onta. Allah tak sebut sama dengan, bukan, lebih sesat daripada kambing, lembu dan onta. Ulaika humul ghafilun. Mereka lah orang-orang yang lalai. Bukan ustaz yang cakap. Allah yang cakap. Kalau tidak marah-marahlah pada Allah. Allah yang cakap. Uday menyampaikan saja. Ini yang Uday cakap. Pelajaran hari ini sangat
mustahak untuk melayakkan insya-Allah kita ke syurga. Kalau tak faham pelajaran hari ini memang susah. Kefahaman sangat mustahak. Barulah kita layak masuk syurga. Ahlus Sunnah wal Jamaah rupanya bukan hanya ucapan mulut. Oh, saya Sunni. Tapi kalau kita lihat akidahnya penuh dengan syirik. Amal ibadatnya penuh dengan bid'ah. Akhlaknya na'udzubillah. Malahan berdasarkan hadis sahih di atas, justru majoriti umat Muhammad akan masuk neraka kecuali satu puak sahaja. Dan mereka inilah yang disebut dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu, kita wajib memastikan bahwa diri kita dan anak cucu kita serta kaum kerabat kita semuanya termasuk ke dalam kelompok Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ustaz cari-cari. Rupanya ini yang Ustaz cari. Buku ini. Itu sebabnya rahasianya. Mengapa Ustaz tulis buku ini? Sebenarnya untuk anak-anak Ustaz, anak cucu pada asalnya. Walaupun mereka banyak tolong Ustaz dalam menulis buku, dalam membuat ceramah online. Tapi takut mereka terlepas pandang. Jadi kita tulis. Itu sebabnya bunyi buku ini, wasiatku terhadap ahli keluargaku ketika aku masih hidup dan setelah aku mati. Cuma Ustaz izinkan 50 wasiat ini. Manfaatkanlah siapa yang ingin memanfaatkannya. Supaya nanti kita di alam barzakh bahagia. Bila anak cucu baca buku ini, dia coba menyesuaikan akidahnya, cara ibadatnya, akhlaknya, sebagaimana di dalam wasiat dalam buku ini. Lalu yang bahagia bapaknya juga, emaknya juga dalam kubur. Atuk, nenek, semuanya akan dapat bahagian berkat kesalehan anak-anak dan cucu-cucu yang masih hidup. Ingat, Rasulullah bersabda, bila mati anak cucu Adam semuanya terputus kecuali 3. Sedekah jariah, ilmu yang dapat diambil manfaat, dan anak saleh yang mendoakannya. Anak cucu tak mungkin jadi anak yang saleh bila tidak taat kepada Allah dan tidak taat pada Rasul. Tak mungkin jadi anak cucu yang saleh andai kata pegangan agamanya rapuh, hanya ikut-ikutan taklid buta. Itu sebabnya buku macam ini perlu dibuat. Dan Ustaz izinkan, manfaatkan. Alhamdulillah, sungguh banyak jemaah yang order kadang-kadang sampai 10 buku, 15 buku, 7 buku. Karena mereka coba tak mampu menyampaikan, kita sampaikan apa yang tertulis. Ustaz pun tulis semampu yang boleh. Itu sebabnya wasiat demi wasiat ini, Ustaz tulis hanya 3-4 halaman saja. Tak boleh banyak kalau tak terlalu. Walaupun sebenarnya senarai wasiat yang Ustaz ini sampaikan lebih dari 100. Tapi tak payahlah, ini kandungannya sudah cukup memadai untuk membolehkan seseorang itu menjadi orang yang saleh atau salihah. Nah, sekarang pembahasan yang terakhir pada pagi ini, sebelum kita jawab beberapa soalan jemaah secara ringkas. Apa dia Pak Ustaz? Bahagian akhir
dari kuliah pagi ini. Adapun ciri-ciri utama Ahlus Sunnah wal Jamaah sebenarnya boleh didapati dalam buku ini. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah jilid 3 bahagian akhir. Banyak. Tak kurang dari 18 ciri-ciri khas Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ini dalam buku ini. Belum sampai lagi pelajaran kita. 18. Tapi di sini Ustaz ambil kesimpulannya 3 saja. Kalau 3 ini sudah dimiliki pun dah cukup dah. Apa dia Pak Ustaz? Ustaz ulang sekali lagi. Puak yang selamat Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan sekedar pengakuan mulut. Sebagaimana definisi iman, laisal imanu bitamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahul amal. Iman itu bukan angan-angan. Iman itu bukan dakwaan mulut sahaja. Iman yang sebenar-benar iman ialah keyakinan yang tertancap di lubuk hati lalu dibenarkan dengan tindak tanduk. Itu dia iman. Okey, yang pertama ciri-ciri atau tanda-tanda Ahlus Sunnah wal Jamaah. Pertama, dalam urusan agama mereka senantiasa berpandukan ajaran Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berdasarkan kefahaman salafus saleh. Siapa salafus saleh? Kita dah sebut tadi. 3 kurun pertama, yaitu sahabat, tabi'in, atba'ut tabi'in. Ciri-ciri pertama Ahlus Sunnah wal Jamaah, mereka senantiasa dalam bab agama berpandukan Quran dan sunnah Nabi menurut pemahaman salafus saleh. Orang-orang awal memeluk agama Islam, yaitu para sahabat, para tabi'in, para atba'ut tabi'in. Bila ditanya, mengapa Pak Ustaz kita mesti ikut pemahaman salafus saleh? Hadirin dan hadirat, jawabannya, salafus saleh pernah tak mendapat sanjungan dari Nabi? Kita baru cakap tadi. Pernah. Nabi bukan sanjung orang-orang kemudian. Yang kedua, para sahabat. Betul tak menerima ajaran Islam dari mulut Nabi? First hand, bukan second hand, bukan third hand. Kita entah berapa juta hand mengetahui Islam. Mereka orang yang dapat bimbingan langsung dari Nabi. Betul tak kualiti mereka lebih tinggi? Tengok dulu siapa gurunya. Itu sebabnya hari ini kita boleh nilai sampai di mana akidah seseorang, ibadat seseorang. Bila kita tanya, siapa guru awak? Bila kita tahu saja siapa gurunya, langsung kita boleh terka. Oh, macam itu. Bila yang disebut guru saya, tarikat anu, tarikat anu, tarikat anu. Kita dapat bayangkanlah bagaimana akidahnya dan cara ibadatnya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, jika kamu ingin mengetahui tentang seseorang,
sikap seseorang. Kamu tanya saja kepadanya, siapa kawanmu? Siapa sahabatmu? Sahabat dekat. Kalau dia sebut orang yang dia menjadikan kawan itu, orang yang terkenal baik-baik, biasanya dia akan jadi orang baik. Walaupun ini bukan ukuran yang sebenar, tapi kita dapat bayangkan kemantapan agama seseorang, dia ada kaitannya dengan siapa gurunya. Dia timba ilmu dari mana? Dia pakai buku apa? Demikian tertera di dalam hadis sahih Bukhari dan hadis Muslim di atas. Sebaik-baik kurun adalah kurunku, kemudian kurun berikutnya, kemudian kurun berikutnya. Golongan inilah yang ditegaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surat At-Taubah ayat yang ke-100. Golongan itulah yang Allah sebut dalam surat At-Taubah ayat 100. Coba dengar firman Allah ayat 100 surat At-Taubah. As-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Orang-orang yang lebih dahulu memeluk Islam dari kalangan muhajirin dan ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Radhiyallahu anhum wa radu'an. Allah reda pada mereka dan mereka juga reda pada Allah. Ada berapa golongan yang confirm mendapat reda Allah? Ada berapa? 3. Al-Muhajirin, orang yang berhijrah dari Mekah ke Madinah. Itu maksudnya Al-Muhajirin. Bukan orang yang hijrah dari Indonesia ke Malaysia. Bukan orang yang berhijrah, berpindah daripada Malaysia ke Perth, Australia. Bukan orang Malaysia yang berpindah ke London. No. Sebab Al-Muhajirin tu, huruf Al membawa makna the Muhajirin. Maknanya sudah tertentu dah. Al-Ansar, orang-orang yang menolong Nabi dari kalangan orang Madinah. Al-Ansar, the Ansar. Tidak termasuk kita. Lalu kita boleh tak termasuk ke dalam orang yang layak mendapat reda Allah, Pak Ustaz? Boleh? Tapi dengan syarat. Kita mesti mengikuti Al-Muhajirin dan Al-Ansar. Coba dengar baik-baik sekali lagi terjemahan ayat. Orang-orang dahulu memeluk agama Islam dari kalangan Muhajirin dan Ansar, dan orang-orang yang mengikuti mereka dengan baik. Golongan ketiga ni, yaitu orang-orang yang mengikuti Muhajirin dan Ansar dengan baik. Bukan sekedar hafal Abu Bakar, Umar, Osman, Ali. Ikuti akidah macam akidah Abu Bakar. Ikuti cara ibadat macam cara ibadat Umar ibn Khattab. Ikuti akhlak mulia sebagaimana akhlak Utsman ibn Affan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib. Tuh, itu dia. Ikuti mereka, Muhajirin dan Ansar. Siapa Muhajirin dan Ansar? Tolong jawab. Jawabnya, mereka adalah sahabat. Sebab definisi sahabat, orang yang hidup sezaman dengan Nabi, jumpa dengan Nabi, masuk Islam dan mati dalam Islam.
Malah ada di kalangan mereka terutama Khulafaur Rasyidin yang dijamin pula masuk syurga. Lalu mereka pula kita tidak ikuti. Allahu Akbar. Di mana akal kita? Tapi susahlah Pak Ustaz. Jangan cakap susah. Mengapa ada slogan Malaysia boleh? Mengapa dalam hal-hal lain boleh? Dalam masalah yang akan membawa keselamatan dunia akhirat, lalu kata tak boleh? Kalau tak boleh, belajarlah. Kalau dulu leka tak mau belajar zaman muda, belajarlah sekarang sebelum nyawa dicabut. Better late than never. Dah berapa ratus kali Ustaz dah ulang. Terlambat lebih baik daripada tak sama sekali. Rajin, rajin. Alhamdulillah. Ustaz tahu jemaah semua rajin. Ustaz minta cuti 1 hari saja untuk pergi hospital. Banyak yang WhatsApp Ustaz. Allah Ustaz. Kosong rasanya kami hari ini kalau tidak dapat mendengar bimbingan agama. Alhamdulillah. Ustaz salut, tahniah, syabas. Mudah-mudahan istiqamah hingga akhir hayat. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang kedua, ciri-ciri Ahlus Sunnah wal Jamaah yang kedua. Mereka tidak akan fanatik pada satu mazhab. Tidak akan fanatik pada tuan guru, kiai, habib. Malahan selalu berfikiran terbuka, open-minded. Mereka akan bersedia menerima kebenaran tanpa mengira dari pihak mana datang kebenaran itu. Kita boleh terima. Walaupun kebenaran itu datang daripada Dr. Zakir Naik. Bukan orang Malaysia, tapi orang India. Kita terima kebenaran itu walaupun datang dari Doktor Anu, Doktor Anu, Doktor Anu. Yang barangkali orang Amerika, yang barangkali orang Australia, yang barangkali orang London, yang barangkali orang Afrika. Ustaz sangat minat dengan kitab tafsir Adwa'ul Bayan. Setahu Ustaz, tafsir ini ada keistimewaan tersendiri yang tak ada pada tafsir lain. 10 jilid. Mengandung tafsir Quran dengan Al-Quran. Quran dengan Quran. Quran dengan Quran. Kualiti tafsir yang paling tinggi bila ayat Quran ditafsirkan oleh ayat Quran yang lain. Pengarangnya Syekh Asy-Syanqiti. Asy-Syanqiti dari Mauritania. Mauritania itu adalah Afrika Barat. Orang Afrika sebagaimana kita sanjung ulama-ulama hadis yang datang dari India. Yang Ustaz sangat kagum antara lain yang berasal dari India. Waliullah Ad-Dahlawi. Ad-Dahlawi diambil dari perkataan New Delhi, India. Dalam kitabnya Hujjatullah Al-Balighah. Luar biasa. Sampai menjadi rujukan hatta oleh orang-orang Arab. Kebenaran bila datang, tak kira dari mana. Sami'na wa ata'na.
Golongan inilah yang Allah SWT isyaratkan di dalam firman-Nya surat Az-Zumar ayat 17-18. Inilah dia golongan. Apa dia ayat 17-18? Fabashshir ibadiyalladzina yastami'una al-qaul fayattabi'una ahsana. Ulaika alladzina hadahumullahu wa ulaika hum ulul albab. Sampaikan hai Muhammad berita kepada hamba-hambaku yang suka mendengar, lalu mereka ikut mana yang lebih baik. Lebih baik di sini yang lebih kuat dalilnya, Quran dan Sunnah. Merekalah orang-orang yang akan mendapat hidayah dan merekalah orang yang berfikiran waras. Merekalah golongan yang layak mendapat ampunan Allah dan hidayah. Nah, yang terakhir, yang ketiga. Mereka selalu bersikap adil dalam segala sesuatu. Yakni mampu meletakkan sesuatu pada tempatnya. Senantiasa bersikap sami'na wa ata'na. Kami dengar dan kami taati terhadap kebenaran dari Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak terlalu terpengaruh dengan kemanisan dunia. Ini di antara ciri-ciri Ahlus Sunnah wal Jamaah. Itu sebabnya kalau seseorang itu dikesan telah rasuah berjuta-juta ringgit dan itu adalah dosa, layak mendapat laknat Allah jika terbukti. Kalau dia betul-betul Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia akan serahkan semua hartanya, walaupun tinggal sehelai sepinggang. Serahkan semua kepada kerajaan, sebab telah ambil duit rakyat. Kembalikan kepada negara. Sebab dia takut nanti di akhirat semua akan menunggu untuk klaim dari dia. Sehingga amal dia banyak macam manapun habis dibagi-bagi oleh Allah. Sedangkan orang yang dia zalimi masih lagi belum kebahagiaan. Lalu Allah yang Maha Adil ambil dosa-dosa orang yang dia curi duit mereka. Dosa mereka Allah transfer kepadanya. Dia yang sepatutnya layak masuk syurga, akhirnya dihumban dalam api neraka. Ini yang dalam agama kita disebut oleh Nabi sebagai muflis hakiki. Bankruptcy yang sebenar. Tak usah malu. Malulah pada Allah. Golongan inilah yang Allah isyaratkan di dalam firman-Nya dalam surat Al-Baqarah ayat 143. Apa dia ayat 143? Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata. Kami telah menjadikan kamu hai umat Islam, umat Muhammad sebagai ummatan wasata, umat pertengahan. Maksudnya umat yang terpilih dan umat yang adil, yakni dapat meletakkan sesuatu pada tempatnya. Oleh sebab itu, terakhir, tidak namanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Ustaz ulang. Tidak namanya adil. Tidak namanya meletakkan sesuatu pada tempatnya. Wahai para cendekiawan, wahai orang-orang yang punya kelulusan tinggi, Anda tidak adil namanya. Jika dalam hal-hal keduniaan Anda selalu sebut, show me the proof. Tunjukkan dalil, hujah. Baru saya boleh percaya. Tapi sayangnya itu hanya diminta dalam hal-hal keduniaan. Tapi dalam hal-hal agama, ikut saja jadi pak turut. Walaupun tidak ada proof dari penceramah. Tak adil namanya. Hal-hal keagamaanlah yang paling perlu
kepada dalil dan hujjah. Lebih-lebih lagi menyangkut perkara-perkara ghaib. Percaya saja anjuran selawat ini. Nanti 80 tahun dosamu dihapus oleh Allah. Bila baca selawat ini, nanti Nabi Muhammad akan jemput awak ketika awak masuk dalam kubur. Semua itu hujjah berdasarkan hadis palsu. Lalu jadi Pak Turut. Lalu tak tanya, show me the proof, Tuan Syekh. Siapa cakap ini? Fadilatnya ini. Fadilat menyangkut perkara ghaib. Perkara ghaib termasuk perkara akidah. Perkara akidah tak boleh pakai ikut-ikutan. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz akan jawab beberapa pertanyaan secara ringkas. Pak Ustaz. Saya ingin bertanya Pak Ustaz berkenaan bacaan selawat ke atas Nabi pada tasyahud yang pertama. Adakah sunat berselawat di hujung tahiyat? Atau bacaan tahiyat awal berakhir dengan syahadah tanpa selawat? Sebenarnya Ustaz dah jawab ini pertanyaan ini sebelum lebih kurang 2 minggu yang lalu. Selawat ke atas Nabi Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad adalah rukun pada tahiyat akhir, pada tasyahud akhir, mesti selawat. Tapi pada tasyahud awal, pada 2 rakaat pertama untuk salat maghrib atau isya atau asar atau zuhur, Nabi tidak suruh. Nabi ajar hanya sampai syahadat saja. Dari at-tahiyatul mubarakatuh salawatut tayyibatu lillah, terus asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Naik ke rakaat yang ketiga. Ustaz ada sebut di dalam kitab Ustaz Pedoman Salat. Sila lihat tentang bab selawat, khasnya tentang tasyahud awal. Pak Ustaz, ini juga pernah Ustaz jawab, tapi barangkali yang tanya ini tidak dengar. Ustaz jawab. Pak Ustaz, betulkah sebagaimana yang Ustaz dalam video ini kata, kita disuruh supaya salat sunat 4 rakaat setelah isya, yang ganjarannya luar biasa, sama dengan kita mendapat Lailatul Qadar? Jawaban Ustaz tetap seperti terdahulu. Setelah Ustaz kaji dan tanya orang-orang yang pakar dalam hadis, adanya salat 4 rakaat setelah isya, hadisnya sahih dari Abdullah ibnu Abbas, sebab beliau melihat sendiri Rasulullah balik dari masjid salat sunat di rumah makciknya Maimunah, isteri Rasul. Maimunah itu makcik daripada Abdullah ibnu Abbas. Hadisnya sahih. Tetapi fadilat bila kita lakukan 4 rakaat habis isya, seolah-olah 4 rakaat itu kita lakukan di malam Lailatul Qadar, yang itu tidak sahih. Bukan Ustaz yang cakap, pakar hadis yang cakap. Pakar hadis tempatan, Ustaz tanya, pakar hadis dari luar negara menurut pencarian Ustaz. Enggak buat tak mengapa. Tapi tolong jangan kita yakini ganjarannya sama dengan mendapat Lailatul Qadar. Baik, Pak Ustaz,
Ada satu orang ulama terkenal yang mengatakan bahawa kita boleh bertawasul kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setelah baginda wafat. Hadirin dan hadirat, dalam perkara ini memang ada perbezaan pendapat. Tapi Ustaz ingin tekankan, yang lebih tepat menurut Ustaz, tak boleh. Lalu ditanya lagi, mengapa kita dalam berdoa berselawat ke atas Nabi? Nah, jangan salah faham. Berselawat ke atas Nabi bukan minta pada Nabi. Selawat pada Nabi mengandung makna doa kepada Allah untuk Nabi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ya Allah, Allahumma, maknanya ya Allah, berilah kesejahteraan. Selawat itu kesejahteraan dan keselamatan untuk Nabi Muhammad. Bukan minta pada Nabi Muhammad. Yang kedua, bila kita bertawasul dengan selawat ke atas Nabi, bukan kita bertawasul dengan diri Nabi Muhammad. Itu namanya kita bertawasul dengan amal ibadat. Betul tak selawat ke atas Nabi itu adalah ibadat? Tawasul dibolehkan hanya 3 saja. Bertawasul kepada dengan menyebut nama-nama Allah sebelum kita berdoa. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Aziz, Ya Jabbar. Sebagaimana Ustaz sebutkan beberapa hari yang lalu. Juga Ustaz tulis di dalam buku Ustaz tafsir surat Al-Fatihah. Permohonan kita ihdinas siratal mustaqim. Itu doa kita dalam surat Al-Fatihah. Tapi sebelumnya kita dah sebut 8, 9 nama-nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamd. Rabb. Ar-Rahmanir-Rahim. Malik, semuanya itu kita sebut nama-nama Allah, baru kemudian kita minta tunjuki kami jalan yang lurus. Yang kedua, kita boleh bertawasul sebelum kita berdoa dengan amal saleh. Itu sebabnya apabila kita selesai membaca ayatul kursi, selesai membaca surat Al-Fatihah, selesai membaca surat Al-Kahfi, selesai membaca surat Yasin, lalu kita berdoa, ya Allah, aku bertawasul kepadamu dengan amal-amal salehku, antara lain bacaan Yasinku, bacaan Al-Kahfiku, bacaan Al-Fatihahku. Kiranya engkau kabulkanlah doa-doaku. Itu namanya bertawasul dengan amal saleh. Betul tak membaca surat Al-Kahfi, Yasin, Al-Fatihah adalah amal saleh? Selawat juga adalah amal saleh. Malah Nabi pula mensyaratkan, doamu tidak akan dikabulkan kalau kamu tidak memuji Allah terlebih dahulu dan berselawat ke atas Nabi. Bukan minta pada Nabi. Tidak ada salahnya. Oleh sebab itu, kita bukan memanggil ya Nabi. Bukan. Bukan minta pada Nabi. Memanggil ya Nabi masih boleh lagi. Assalamualaikum ayyuhan Nabi. Bila kita lalu di depan kuburan Nabi, di Masjid Nabawi, apa galakan kita? Assalamualaikum ayyuhan Nabi. Mudah-mudahan Allah cucuri keselamatan untukmu, wahai Nabi. Bukan maknanya memanggil Nabi. Assalamualaikum ya Abu Bakar. Mudah-mudahan keselamatan Allah cucurkan ke atasmu, wahai Abu Bakar. Bukan minta pada Abu Bakar. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jangan salah faham. Bersalawat ke atas Nabi sebelum berdoa, boleh. Itu namanya tawasul dengan amal ibadat. Sebagaimana Ustaz buat contoh dalam surat Al-Fatihah.
Setelah al-asma'ul husna tadi. Lalu kita minta atau bertawasul pada Allah dengan amal kita sendiri. Apa dia Pak Ustaz? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya pada Engkau kami beribadat, hanya kepada Engkau kami memohon pertolongan. Itu maknanya kita nyatakan pada Allah, kita punya sikap. Mu saja yang kami beribadat. Kepadamu saja kami mohon pertolongan. Itu ibadat. Setelah itu baru tunjuki kami jalan yang lurus. Maknanya ada dua tawasul di situ. Tawasul dengan nama-nama Allah, tawasul dengan amal ibadat kita, baru kita minta. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat, kalau dulu Ustaz ada sebut tentang satu nyanyian dari Indonesia. Aghithni ya Rasulullah. Aghithni ya Rasulullah. Bantulah aku agar terhindar daripada kesusahan, wahai Rasulullah. Itu syirik. Sebab minta kepada Rasulullah. Aghithni, tolong lindungi aku dari malapetaka, ya Rasulullah. Nah sekarang ada lagi satu lagu, juga dari Indonesia. Yaitu minta kepada Nabi. Agar dapat jumpa dengan Nabi. Coba dengar. Nyanyian ini oleh satu tuan syekh yang biasa datang dulu ke Malaysia untuk selawat. Lalu diikuti dengan oleh kanak-kanak yang bunyinya, wahai Nabi, izinkan aku untuk berjumpa padamu. Wahai Nabi, aku rindu kepadamu. Dipanggilnya Nabi. Coba dengar sedikit. Wahai Nabi, kami rindu. Izinkan kami untuk bertemu denganmu, walau hanya dalam mimpi. Wahai Nabi, wahai Nabi. Hadirin dan hadirat, menurut keyakinan Ustaz, yang ini tak boleh. Tapi berbeza, ya Allah, izinkanlah aku agar dapat bertemu dengan Nabi Muhammad di akhirat nanti. Ya Allah, mesti ya Allah, bukan ya Nabi. Ya Nabi itu maknanya minta kepada Nabi. Sedangkan meminta, memohon, termasuk bab ibadat. Masih ingat? Ibadatul lisan. Tak usah jauh-jauh lah. Kalau kita datang ke Madinah, lalu ziarah kubur Nabi. Ada beza tak? Setelah memberi salam pada Nabi, lalu kita sebut, ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu di akhirat nanti. Ya Rasulullah, berilah aku syafaatmu pada hari kiamat. Satu lagi. Ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat syafaat Nabi Muhammad. Ada beza tak? Kalau orang yang faham akidah, ada beza. Bagi orang yang tak belajar akidah, macam sama saja. Ya Allah, ya Tuhanku, masukkanlah aku ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat pertolongan dan syafaat Nabi Muhammad di akhirat nanti. Yes. Sebab itu yang kita minta pada Allah.
Oleh sebab itu, ya Rasulullah, setelah baginda wafat, berilah aku syafaatmu. Dia ada unsur syirik. Minta bukan pada Rasulullah. Apalagi kita tahu dalam ilmu akidah, syarat untuk mendapat syafaat ada dua. Pertama, reda Allah kepada orang yang akan memberi syafaat, termasuk Nabi Muhammad, confirm akan mendapat izin daripada Allah. Syarat yang kedua, reda Allah kepada orang yang akan diberi syafaat. A, B, C. A, pihak Allah. B, pihak Muhammad. C, pihak kita umat yang berdosa. C memerlukan syafaat dari B. Tapi B tak boleh bantu C kecuali memenuhi dua syarat. B mesti dapat izin dari A, Allah, sesuai dengan firman Allah, man dzalladzi yashfa'u indahu illa bi'idznih. Tak ada seorang pun, siapakah yang akan dapat memberi syafaat di akhirat nanti tanpa mendapat terlebih dahulu izin daripada Allah? Okey, Nabi Muhammad confirm akan dapat izin. Tapi Nabi Muhammad tidak boleh tolong kepada C apabila Allah tidak reda pada C. Termasuk tak orang syirik, Allah tak reda. Nabi Muhammad tidak boleh tolong orang kafir sebab Allah tak reda pada orang kafir. Itu sebabnya dalam satu hadis Nabi bersabda, setelah aku diberi izin oleh Allah untuk memberi syafaat umat yang berdosa di padang mahsyar, aku pilih umatku dahulu. Dari sekian banyak umatku lebih dahulu aku pilih untuk aku beri syafaat. Jangan lekas gembira. Hadis yang belum selesai. Apa sambungannya? Dari kalangan umatku aku seleksi lagi. Aku tapis lagi. Aku saring lagi. Umatku yang tidak terlibat syirik sahaja yang layak mendapat syafaatku. Boleh faham? Sudah tahu? Tahu tak apa? Oleh sebab itu, dari dua syarat tadi, izin dan reda, yang kita perlu cari ini reda Allah. Izin itu otoriti Allah. Hak Allah nak bagi pada siapa? Kita menjadi terhalang bila kita tidak dapat reda Allah, bila kita buat syirik. Betul tak syirik satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun? Ustaz kira cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Ingat sekali lagi, kandungan kuliah kita pagi ini termasuk kuliah yang sangat penting untuk melayakkan kita masuk syurga. Jadilah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah bukan hanya di mulut tetapi dalam tindak tanduk. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ampunkanlah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan cucurilah mereka rahmat-Mu, ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, ceramah atau kuliah pada pagi ini sangat penting untuk kami pahami dan ikuti, yaitu tentang ciri-ciri utama golongan yang selamat, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oleh sebab itu, berilah kami kepahaman tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah dengan kepahaman yang sebenar. Berilah kami jalan yang lurus, yaitu jalan orang-orang yang telah Engkau beri mereka nikmat, yaitu jalan Nabi Muhammad, jalan Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, para syuhada dan orang-orang saleh. Selamatkan kami, ya Allah, daripada segala bentuk kesesatan.
Kami sungguh yakin dengan janji-Mu melalui lisan Rasul-Mu bahwa hanya dengan berpegang teguh pada Al-Quran dan Sunnah kami tidak akan sesat untuk selama-lamanya. Ya Allah, pada hari Jumaat yang penuh berkat ini, yang di dalamnya ada satu timing yang tak seorang pun berdoa bertepatan dengan masa itu kecuali Engkau kabulkan. Kami mohon ya Allah, kabulkanlah permohonan kami agar kami menjadi golongan Ahlus Sunnah yang sebenar-benarnya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.